Austatud lõpetajad, õppeprorektor, dekaan, ülikoolipere ja külalised, kes te viibite tänasel pidulikul päeval ülikooli aulas või jälgite aktust otseülekande vahendusel. Tere tulemast majandusteaduskonna magistriõppe lõpuaktusele! Dear graduating students, Honorable Vice Rector, the Dean, the academic family and guests, welcome to the Master's graduation ceremony of the School of Business and Governance. Palume lippude sissetoomiseks, lipulaulu ja vabariigi hümni laulmiseks püsti tõusta. Please welcome to the stage for the opening speech, Vice Rector for Academic Affairs, Professor Hendrik Voll. Armsad lõpetajad, teie lähedased, ülikooli akadeemiline pere ja Big Band. Dear graduates, your close ones, dear academic colleagues, I will first speak in Estonian and then in English. Taaskord on kätte jõudnud akadeemiline lõikuspidu, tähtis sündmus teile, armsad lõpetajad ja lähedased, Tallinna Tehnikaülikoolile ja tervele Eestile. Ma usun, et te ise tunnete ka seda siirast rõõmu ja elevust, mida kõik teie kõrvalolijad pakatavad. Meil on täna juba üks lõpuaktus toimunud ja minul on sellest lõpuaktusest parem kõrv on lukus, sest see atmosfäär, mis seal valitses, oli tõeliselt fantastiline,
aplausid olid kõrvulukustavad, vasakkõrv veel ei ole lukus, aga ma väga loodan, et selle aktuse lõpuks on ka minu vasakkõrv lukku plaksutatud teie ovatsioonidest. Palun toetage ja tunnustage üksteist, millal siis veel, kui mitte täna, ja ärge jätke neid ovatsioone ainult Big Bandi kanda. Nii et ma loodan, et olgugi, et selle aktuse osavõtt on väiksemaarvuline, siis ovatsioonid on seest topelt. Hea sõber Martin, kes on ise ka lõpetaja, istub esireas ja esimest rida on siit kõige parem näha, nii et Martin, sina vastutad ja võtad need aplausid üles, küll teised järgnevad. Tallinna Tehnikaülikool, see on ligi 104 aastat ajalugu, ligi 10 000 üliõpilast, ligi 2000 töötajat, üle 75 000 elus vilistlase. Oleme sündinud koos Eesti Vabariigiga, oleme koolitanud 90% Eesti inseneridest, 80% IT-spetsialistidest, arvestatava hulga Eesti meremeestest ja loodusteadlastest ja oleme loonud Eesti majanduseliidi läbi Eesti ja lähiregiooni parima majanduskooli. Täna lõpetavad Tallinna Tehnikaülikooli magistrikraadiga majandusteaduskonna üliõpilased. Kokku on majandusteaduskonna magistri tseremoonial 158 lõpetajat. Nagu ma ütlesin, siis osad on juba hommikul oma diplomid kätte saanud ja osad saavad siis sellel teisel tseremoonial. Kokku on lõpetajaid 13 riigist ja välisüliõpilasi on sellel aastal magistritasemel siis 22, kes oma diplomi täna kätte saavad. Ja koos nendega tuntus ja teadmine Tallinna Tehnikaülikoolist, majandusteaduskonnast ja tervest Eestist levib üle kogu maailma ja selle üle saame me ainult rõõmu ja uhkust tunda. Meil on lõpetajaid Bangladeshist, Hiinast, Indiast, Iraanist, Malist, Nigeeriast, Pakistanist, Saksamaalt, Soomest, Türgist, Ukrainast kui ka Valgevenest. Täna saavad teist Tallinna Tehnikaülikooli vilistlased. Osade perede jaoks tähendab see esimese põlve liitumist Tallinna Tehnikaülikooli vilistlasperega, aga osade jaoks juba päris mitmenda põlve liitumist Tallinna Tehnikaülikooli vilistlasperega. Eelmise aktuse siis lõpukõnest kuulsime, kuidas ühele perele tähendas see lausa kolmanda põlve liitumist ja kõik need liikmed olid kenasti siin saalis olemas. Tegin kiire arvutuse siin aktuste vahelisel ajal, et tegelikult võib olla väga võimalik, et mõnel perel on juba ka 4. põlvkonna liitumine Tallinna Tehnikaülikooli vilistlasperega. Kindlasti ei ole see viimane 2-3, mõne jaoks ka 4 aastat olnud lihtne ja ülikooli nimel ma soovin tänada teid, kes te istute siin minu vasakpoolsel käel ja kindlasti teid, kes te olete seal tagumistes ridades, kallid lõpetajate lähedased, emad, isad, vanaemad, õed, vennad ja nagu me eelmisel aktusel nägime, siis ka lapsed, kes innustasid oma vanemaid. Suur tänu, et te olete olnud lõpetajatele toeks nendel rasketel aegadel. Olete olnud abiks just nende õigete sõnadega ja õige motiveerimisega ja uskuge mind, kui ei oleks teid, ei oleks meil põhjust täna siin olla. Aga õnneks olete te olnud just sellised, nagu peab, asendamatud. Suur tänu teile selle eest. Armsad lõpetajad, ma loodan, et te embate oma lähedasi peale aktust, aga nüüd oleks üks paslik koht teha neile üks väga tugev aplaus. Head lõpetajad, sisenesite siia saali üliõpilastena, aga õige pea saavad teist vilistlased.
osadest ilmselt ka juba mitmekordsed vilistlased. Paljud inimesed on öelnud, et üliõpilasaastad on need elu kõige ilusamad aastad ja ma olen nendega 100% nõus. See meeleolukas ja lõbus aeg teie elust hakkab peagi lõppema. Ja kui see mõte teid hetkekski kurvaks või mõtlikuks tegi, siis on Tallinna Tehnikaülikool väga rõõmus, sest see tähendab, et meie oleme oma tööd hästi teinud. Ja kui see mõte teid nüüd kohe väga kurvaks tegi, siis ütlen lohutuseks teile, et pea püsti. Ka see, mis teid ees ootama hakkab, on kindlasti olnud seda pingutust väärt. Mitte kunagi varem ei ole Tehnikaülikooli majandusteaduskonna lõpetajate stardipalk või siis juba ka töötavate inimeste palk olnud kõrgem, kui ta on seda hetkel. Seega, head lõpetajad, minge ja murdke, lennake kõrgelt, aga lennake koos, nii olete edukamad. Ma olen päris kindel, et ükski mägi ei ole teie jaoks liiga kõrge ega ükski sein läbimatu. Edu teile! Aga kui ükskord tunnete, et lennukõrgus siiski ei rahulda, siis pidage meeles ka minu sõnu, et mitte kunagi varem pole Tehnikaülikooli ja üldse ülikooli teadmised aegunud nii kiiresti, kui nad seda praegu teevad. Seega, kes soovib konkurentsis püsida, peab ennast pidevalt täiendama. Ootame teid tagasi, oma kogemusi jagama nooremate üliõpilaste tulevaste kolleegidega. Aga ootame teid ka ennast täiendama, miks mitte läbi avatud ülikooli mikrokraadikavade või, kes teab, miks mitte läbi uue akadeemilise kraadi omandamise. Ja nüüd lõpetuseks viimane ülesanne ülikooli poolt. Võtke välja oma kalendrid ja märkige sinna rasvases kirjas üles 9. september, kui toimub järjekordne Tallinna Tehnikaülikooli linnakupidu. Ootame teid kõiki osalema juba siis vilistlastena. Nii et tere tulemast Tallinna Tehnikaülikooli vilistlaste perre. Te saite sellega hakkama. Hea töö. Me oleme nii uhked teie üle, et seda on väga keeruline paremini sõnadesse panna. Aitäh! So, dear graduates, together with your closest friends and relatives who are here today or following us through the internet, today is a very special day for you, of course, for TalTechi, for Estonia. TalTechi is 104 years history, almost 10,000 students, almost 2,000 employees, and more than 75,000 alumni. We were born together with the Republic of Estonia. We have educated more than 90% of Estonian engineers, 80% of IT specialists. We have created Estonian business and economy elite through the best business school in Estonia and in the closest region. Today there are 158 graduates, 136 from Estonia and 22 international graduates coming from 13 different countries. The graduates coming from Bangladesh, from China, India, Iran, Mali, Nigeria, Pakistan, Germany, Finland, Turkey, Ukraine, Uzbekistan, and Belarus. Today was the last time you entered the room as students, and you will soon become alumni. That is a great achievement, and congratulations for that. On behalf of the university, I would also like to thank all of your relatives, close parents, grandparents, friends, boyfriends, girlfriends, maybe children. Thank you for your support. This has been priceless. We would not be here without your support. So thank you on behalf of the university for that. Dear international students,
I'm standing here and thinking, what do you think and feel at the moment? I'm pretty sure that you feel a great relief that you're here today and you will become TalTech alumnis. That is a great achievement, and congratulations one more time. But at the same time, I sincerely hope that you're a little bit sad because all this great time and period in your life will be soon over. And if you feel that, then TalTech is happy, because this means we have done our job well. Dear international students, I hope Estonia and TalTech will always have a special place in your hearts and memories. I wish many of you will stay for work or perhaps continue their studies, but if not, then take a piece of Estonia and TalTech with you and always carry it together with warm words and great memories. And now the very last announcement from the university. We will have the big campus party again. So please book September the 9th. We expect all the alumni to participate. So hope to see you there. Congratulations one more time. You did it. Fly high. We are so proud of you. Thank you. Please welcome to the stage the Dean of the School of Business and Governance, Professor N. Listra. Head tudengid. Ladies and gentlemen, dear students. Now, the last lecture in university starts for you. Don't be worried, it will be short and will leave enough time for the most important part of today's event. You will get your diplomas and become alumni. It is always hard to prepare for those last lectures. Sometimes it seems that everything has already been said, and you cannot find anything interesting or new to say. So this time I took two last issues of Harvard Business Review to get ideas. There were some. I had to choose, and I decided to speak about small talk and modesty today. Both topics came originally from the Journal of Personality and Social Psychology. Meaningful conversation brings benefits. Stronger social ties, closer relationships, and even increased happiness. But we are still frequently spending time on small talk. Why? 178 students were randomly chosen and divided into two groups. The first group were asked to read superficial questions, and the second one some deep ones. In the next round, the students were paired inside their groups and asked to have discussion amongst themselves based on the questions they had read. The students from the group of deep questions felt much more connectedness with each other. And it was much higher than they expected before.
So one reason for such small talk bias is that we systematically underestimate others' interests in our lives and in our fields of interests. However, people do care. Even if they don't show it, they will feel it and remember, but you also have to care for their feelings to be reciprocal and lasting. Another topic I found in January-February issue, and it is about modesty. Should we share openly the news about our successes, or should we keep a low profile? Not to invoke envy in others. A very Estonian problem. Again, the research showed the truth. It turns out that not just sharing the good news, but even the fact that others know that the person has shared the news will evoke positive feelings towards him. She will be seen not only as more open, but also as more competent and more warm. So, sharing your success modestly makes people feel more connected to you and to have a higher opinion about you. Dear students, you have done enormous work on your path of your life. You started with important skill of walking, then reading, then calculating, then more and more higher level knowledge. Here, in the Estonia's best business and governance university, and TalTechi is the best in the field, you have reached the new level. You have a lot to talk about and a lot to share with others in your future life and now. Do not waste your time only on small talk. Talk big and share your success. Today you will get the important certificate of your success. Be proud of it. Become active member of our alumni community. And as the first step, join the alumni portal. You will get chocolate during the ceremony. It's not only to give you some piece of good life, it also has the address for alumni portal. So don't throw away the piece you from inside of what you find the chocolate. I guess that was the shortest lecture that you have had in your university time. And the grading will follow at once. It will be qualitative and immediate. You are ready for new challenges. Thank you for being so good. Tänan, et olete nii tublid. Aitäh õppeprorektorile ja dekaanile. Aktuse kontsertosa eest kannab hoolt TalTechi Big Band. Palun!
ja tere ka minu poolt. Öö on imesoe ja paistab kuu. Pimedus käib pargiteil. Suudlust varjab pink või iidne puu. Oma tuba puudub meil. Minu südames sa elad kenas päiksepoolses toas. Minu südames sa elad suure armastuse loal. Minu südames sa elad, seda keelata ei saa, sest mu südamesse sisse oled kirjutatud sa. Siiski meie õnn on noor ja kuum, mured seda käest ei vii. Leidub kuskil kord ka meile ruum, seni tröstin sind ma nii. Minu südames sa elad kenas päiksepoolses toas. Minu südames sa elad suure armastuse loal. Minu südames sa elad, seda keelata ei saa, sest mu südamesse sisse oled kirjutatud sa. Peagi punab koit on kastemaas, meile laulab ärkav lind. Praegu piisab sest, kuid hiljem taas lohutama pean ma sind. Minu südames sa elad kenas päiksepoolses toas. Minu südames sa elad suure armastuse loal. Minu südames sa elad, seda keelata ei saa, sest mu südamesse sisse oled kirjutatud sa. Minu südames sa elad, seda keelata ei saa, sest mu südamesse sisse oled kirjutatud sa. Suur aitäh TalTech Big Bandile ja solist Kristjan Karmole. Oleme jõudmas tänase päeva kõige olulisema osani. Now we have come to the most festive part of today's ceremony. I would kindly like to ask the Vice Rector, Professor Hendrik Voll, and the Dean of the School of Business and Governance, Professor Enn Listra, to come onto the stage for the conferral of diplomas. Alustame kiitusega lõpetajatega, kel on pärast diplomi kättesaamist au anda allkiri ka ülikooli auraamatusse. We will start with the students who graduated cum laude and who have the privilege to sign the TalTech Book of Honor. Daamid ja härrad, avaliku sektori juhtimise ja innovatsiooni õppekava lõpetab kiitusega Public Administration and Innovation graduating cum laude Anni Erki. Juta Urbalu. Personalijuhtimise õppekava lõpetab kiitusega Human Resource Management graduating cum laude Virge Karba.
Õigusteaduse õppekava lõpetab kiitusega Law graduating cum laude Jani-Petteri Ultamaa. Nüüd on kõigile kiitusega lõpetajatele diplomid kätte antud ja teeme neile veel kord suure aplausi. Head lõpetajad ja lähedased, kes te viibite ülikooli linnakus. Kõik lõpetajate nimed on avaldatud ülikooli ajakirja Mente et Manu lõpetajate numbris, mille leiate peahoone foyeest. Dear graduating students, dear family members and friends who are gathered on the university campus, all the names of the graduates are published in the special issue of the university magazine Mente et Manu, which you will find in the entrance hall of the main building. Jätkame diplomitseremooniaga ja kutsume lavale avaliku sektori juhtimise ja innovatsiooni õppekava lõpetajad. Public Administration and Innovation graduating Irene Irbe. Johanna Karu. Martin Malm. Nele Saarelaid. Triinu Sink. Personalijuhtimine õppekava lõpetab Human Resource Management graduating Marika Adli. Alice Anderson. Jane Parvo.
Jelena Belajeva. Karoliina Camilla Graf. Maris Habe. Maris Hartikainen. Kerli Jõesaar. Kertu Lilian Kaliste. Aive Kirs. Gert Kruusmaa. Maria Lauter. Elisabeth Leo. Kristi Mürk. Kristin Pavel. Liisa Pasieko. Hele Reinsalu. Mirjam Roasto.
Maris Rüütel. Angelika Sakutite Kangro. Annika Soots. Eti Tohv. Kaidi Veert. Kadri Vilba. Ning Liina Võsaste. Aitäh prorektorile ja dekaanile. Teile esineb taaskord TalTech Big Band ja Kristjan Karmo. Palun! Champagne mind ei sütita, on alkohol, aga puudu jääb pool, kuid kui mu poole vaatad sa, ma mängiks kui tikkudega. Ei süüta mind nikotiin ja kofeiin, mis piinund ei vii, kuid nii kui sa mul helistad, taas mängiks kui tikkudega. Sind nähes ma kaotan pea, ei suuda sirgelt hoida rooli. Süttin kui gaas, kui mul meenub taas, et minust sa vist küll ei hooli. Ei mind miski põleta, lendu või lähen, aga leeki ei näe, kuid nii kui sind kas või aimangi ma, taas mängiks kui tikkudega.
sind nähes ma kaotan pea, ei suuda sirgelt hoida rooli. Süttin kui gaas, kui mul meenutad, et minust sa üldse ei hooli. Ei mind miski põleta, lendu või lähen, aga leeki ei näe, kuid nii kui meelde mul tuled sa. Taas mängiks, kui ma sind tikkudega mu südames leek lõõmab ta. Suur aitäh TalTechi Big Bandile ja solist Kristjan Karmole. Jätkame diplomite kätteandmisega. Let us continue with the diploma ceremony. Palume lavale õppeprorektor Hendrik Volli ja dekaan Enn Listra. Rahvusvaheliste suhete ja Euroopa-Aasia uuringute õppekava lõpetab International Relations and Europe-Asian Studies graduating Touché Ibek Atsar. Tehnoloogia valitsemise ja digitaalsete muutuste õppekava lõpetab Technology Governance and Digital Transformation graduating Bayonne Opeoluva Adebayo. Orkun Pasaran. Salina Kastler. Visvamitra Chennam. Mark Kristerson. Ashish Mehra. Priya Mukherjee. Mevish Nizar.
Kristman Roos. Rispek Rustamov. Silvia Taimur. Adebayo Kabir Tiamiu. Õigusteaduse õppekava lõpetab Law Graduating Teoleen Elmik. Victoria Masur. Patrick Julius Mikkola. Mati Mätlik. Teele Nässi. Ekaterina Potapova. Lisette Reimann Erik. Alex Schwarzkopf. Kadi Streff. Katrin Virgebau. Jana Vorontsova. Nüüd on kõigile lõpetajatele diplomid kätte antud. Aitäh õppeprorektorile ja dekaanile. Ning palju õnne kõigile lõpetajatele. Veel enne, kui saame minna vilistase ja lõpetaja sõnavõtu ning üliõpilashümni laulmise juurde, on meil võimalus nautida tänasel aktusel veel TalTechi Big Bandi muusikalist etteastet.
Palun! On palju luuletuste sõid, neis iga hetk on nagu surematu leid. Need ööd on avasilmi unistatud ööd, kus tuhas sädelevad kuldsed seed. Need ööd on alati kui peod, kus leegiks kuumenevad igatsuste eod. On palju luuletustes helisevaid öid, miks elus harva kohtab neid. Kuid suve öö, mis meilegi omaks sai, see suve öö ei loodud luulelennust vaid. Siis sulle näis, et lausa lõputa on see, kuid mulle lühikeseks jäi me helgeim suve öö. On palju luuletuste sõid, mis nukrast kaugusest on vaimustanud meid. Me nagu karnevali pääs meid hoiaks käes, kuid ikka keelatud on sinna pääs. Need ööd on eksideski head, neist tahaks rääkida, kuid vaikima neist pean. On palju luuletustes igavesi eid, miks elus harva kohtab neid. Kuid suve öö, mis meilegi omaks sai, see suve öö ei loodud luulelennust vaid. Siis sulle näis, et lausa lõputa on see, kuid mulle lühikeseks jäi me helgeim suve öö. Kuid suve öö, mis meilegi omaks sai, see suve öö ei loodud luulelennust vaid. Siis sulle näis, et lausa lõputa on see, kuid mulle lühikeseks jäi me helgeim suve öö. Kuid mulle lühikeseks jäi valge suve öö, sõnadeta öö, südamete suve öö. Suur aitäh TalTechi Big-Bandile, solist Kristjan Karmole ja helimees Virgo Vellendile, kellel on täna ka sünnipäev. Kuid nüüd palume lavale majandusteaduskonna vilistlase ja PageLoot OÜ kaasasutaja Mikk Melderi. Thank you. Good afternoon, honored Vice Rector, Dean, dear members of the faculty, staff, family, friends, big band, and graduates. It's an honor to be speaking for you here today. It's a good day, and it's a day for you, graduates of the class of 2022. Congratulations. The fact that you made it here today tells a story of fortitude, consistency, attentiveness, and vision. The last two properties, vision and attentiveness, were not really something that I can honestly say I possessed when I started my academic journey here almost 15 years ago. Point being that I was ignorant enough
not to really pay attention to the exact location of the faculties or their respective departments. This means that when I thought I'd take a class to be a bachelor at TalTech main campus here at Mustamäe, where I live, it really turned out that the School of Business and Governments was at Kopli at the time, a detail that I sort of missed. But you know, trams and trolleybuses are fun to ride at 7 in the morning for class. Anyway, early morning commutes aside, I did manage to graduate, and I decided to find the right faculties 2 more times at this lovely establishment. So after 2 degrees in economics and 1 in information technology, I've managed to root myself in the IT industry, where I'm the co-founder of PageLoot, a startup that provides information distribution services globally. I started with different IT startup projects almost 10 years ago, a journey that was and is paved with failure and success. During that period, I also had a good idea to come and study some more in parallel while I burned some midnight oil in a startup. I had the opportunity to experience what it was like to study something that you are not too sure about. My first master's degree in corporate finance. Even though I had aspirations towards the precise topic of finance, it turned out that my profile did not perhaps fit the area. However, since I already started on that particular journey, it did not sit well with me to call it quits. I'm glad that I endured and I learned valuable lessons and insight within the process and about that particular field. The latest master's degree in information systems analysis and design turned out to be the best fit for me. And now enough about me. I previously mentioned 4 properties that in my mind are important when carrying out any larger goal one wishes to achieve. It doesn't matter if it's a personal project or a milestone, a specific path in a career, or a goal like studying to get a degree in university. Now, when you are moving forward to your next adventure, armed with extra validation that you are very much able to achieve and do great things, I'd like to bring out a few points that I've noticed that have been resonating with me through my experiences with startups and walking similar academic paths as you guys. The digital world, for some time now, has created a borderless platform. There are countless opportunities to learn, grow, and improve. I would very much like to incite you to try out projects or jobs globally using any number of digital platforms. Instead of limiting your progress with a project or job in your local area, there are tools available to collaborate with people from different countries, cultures, and backgrounds. There will be probably a learning curve on the procedural part, but I'm sure learning is something not new for anyone in this room. Going through these challenges will ultimately broaden the mind and give more tools for your professional solution-finding skills in whichever career aspirations you pursue. However, there is another side to being fully connected. The gigantic amount of information out in the digital world today really puts a heavy burden on anyone who wishes to progress towards new horizons. Besides figuring out where and to what attention is invested, it is important to decide on your own reality distortion field and think about what bits of information you can start to process and why. The skill of information mining, analysis, and synthesis is something you perfected during your years of study here, and that is truly awesome. These skills will be put to the test every day you use the internet to progress towards your goals. I would also tell you to be very courageous when you pursue your goals. Great deeds and success are encumbered by long hours of attention, grinding, and loneliness. It takes courage and fortitude to stand up to these moments when they occur. It also takes courage to not to get stuck in an analysis paralysis loop, where you notice yourself investing time into contemplation rather than action. There will be times where the previous points are not enough. When the latter happens, summarize what you've learned, refocus, and try again. Remember, Rome was not built in a day. Now, this is all very serious here, but these are the truths that I have experienced. On a happier note, there is one final idea that should accompany the previously stated. When you do get stuck and you are not doing your best, then remember to let out a little steam and have some fun. Besides having a good time, you give your brain a little breather and solutions may appear out of the blue.
That may also be a good time to check up on your friends or connect with your fellow classmates and ask them how they are doing. After all, through university, you have expanded your network with people with similar aspirations as yourselves. Being an alumni is a great way for new opportunities of learning and networking. Please also check and sign up for the Alumni Network. If you have any questions or comments for me, feel free to find me and connect. I am confident in your success and endurance. Congratulations again to you graduates. Thank you for having me here, and I wish you the very best in your next journey. Aitäh, Mikk! Kutsume lõpetajate nimel sõnavõtuks lavale avaliku sektori juhtimise ja innovatsiooni õppekava lõpetaja Martin Malmi. Et siis minu 60 minutit. Tegelikult ma loodan paar minutit kiiremini teha. Kallid saalisviibijad, lõpetajad, ülikooli juhtkond ja kogemata saali eksinud. Mul on au täna siin seista Eesti, aga mitmes mõttes ka maailma parima ülikooli aulas. Seista siin meie lõpetajate jaoks ühe olulise vaheetapi finišis, kuid veel olulisema teekonna alguses. Nädal aega tagasi, kui dekanaadi juhataja Iiris palus mul siin kõne pidada, oli mu esimene küsimus. Kas kedagi teist ei ole siis või? Ja selgus kaks asja. Esiteks, selle jaoks, et lõpuaktusel kõne pidada, ei peagi olema majandusteaduskonna kõige edukam lõpetaja. Ja teiseks, lõpetajad, kes oleks valmis kõne pidama, on vähe. Aga ma ei imesta, sest lugupeetud dekaan Enlistra, täna mitu korda kõlanud tegemist regiooni parima majandusülikooliga, kus on meie avaliku esinemise kursused. Loodan, et see väike asi saab algaval sügissemestril korda aetud. Aga kuidas siis üks värskelt lõpetav üliõpilane oma lõpukõnet ette valmistab? Kirjutasin Google otsingumootorisse How to make a graduation speech. Ja voila, esimene vastus. 20 parimat ülikooli lõpukõnet. Hakkan lugema. Steve Jobs, Elon Musk, Denzel Washington, Barack Obama. Üks on president, teine on maailma parim näitleja, kolmas arendab Marsil kinnisvara ja mina elan üürikorteris. Parandasin siis oma otsingu sõnu. How to make a graduation speech in Eastern Europe. Google mind tegelikult välja ei aidanud. Tuli meenutada oma bakalaureuse aegu siin ülikoolis, kui meil veel oli avaliku esinemise kursus. Seda viis läbi fantastiline õppejõud Agu Uudelepp, kuid kes tänaseks on meie seast lahkunud. Kuid kelle panus Tehnikaülikooli haridusse on see, miks mina täna siin seista julgen. Autentset kõne ei saa rajada kellegi teise mõtetele. Veel enam, Agu ei õpetanud meid kõne pidama, vaid sõnumit edastama. Seetõttu kavatsen ma oma positsiooni siin ka täna ära kasutada, et anda teie mõned mõtted nii teile, head lõpetajad, kui ka ülikooli juhtkonnale, millest mõned on juba kõlanud. Minu teekond TalTechis algas 2013. aastal. Koroonaviirus on selle ajaga ülikooli väga palju muutnud. On positiivseid, on negatiivseid muutusi. Enne koroonaviirust töötas ülikooli ühendatud kompleksis 5 erinevat sööklat, lisaks veel IT-maja, spordihoones ja nii edasi. Igal pool olid järjekorrad, koridorid olid tipptunnil paksult rahvast täis, maja ühest otsast teise liikumine võttis 15 minutit. Täna on meil 1,5 sööklat, mis sulgevad ennast juba peale lõunal. Aga ma ei nurise, veel mõni aeg tagasi ei toiminud majas mitte ükski söökla. Siiski ma loodan, et sõltumata sellest, et e-õppe on tulnud, et jääda, näeb ülikooli juhtkond jätkuvalt olulist väärtust ka kontakttundides. Sest lisaks sellele, et sotsiaalsus ja uued tutvused on üliolulised meie siinsest kogemusest, on siin saalis ka väga palju ilusaid tüdrukuid. Ja ilmselt ka ilusaid poisse. Ilmselt enamik meist on pidanud ülikooli kõrvalt ka töötama, nii ka mina. Praktikas tähendab see valikute tegemist õppe ja töö vahel. Meil oli üks keeruline õppeaine, kus materjal oli raske ja seda oli palju, kuid õppejõud oli ülimalt huvitav, laia silmaringiga ja väga jutukas.
Aeg-ajalt kippus ta aga teemast kõrvale kalduma, eriti kui mina ja mu kursusekaaslane Erki pidevalt diskussioonis osalesime ja küsimusi küsisime. Kuna teema oli keeruline, siis ülejäänud kursus rääkis kaasa harva. Kuigi mina ja Erki ka liiga palju aru ei saanud, siis pidevalt kaasa rääkides jäime silma. Tekkinud enesekindluse pinnalt otsustasime eksami teha suuliselt. Ja tulemus ilma liialdamata. Me ei osanud mitte ühelegi küsimusele õiget vastust anda. Aga kuna me olime õppejõule silma jäänud, ütles ta meile: poisid, ma tean, te olete aktiivsed ja küllap teate ka neid vastuseid. Kui te olete rahul, panen teile hindeks 4, kui soovid seda parandada, võid tulla kirjalikule eksamile. Kuna Erki oli vahepeal ise ka hakanud uskuma, et ta oskab, siis otsustas ta kasutada võimalust oma hinnet parandada. Nagu me teame, loeb viimane sooritus. Erki lõpetas kursuse 2. Aga siit 2 õppetundi. Positiivne silmapaistmine toob su ellu erinevaid võimalusi, kuid ära lase ootamatul edul ennast tahneks muuta. Tehnikaülikool reklaamib ennast kui tipptegijat ülikool. Aga kes siis on tipptegija? Tihti peame nende all silmas noori tehnoloogiaettevõtete asutajaid. Aga vaevalt kõik meist siit saalist lähevad uut Bolti asutama. Siin ruumis on võib-olla ainult 10% inimesi, kelle nime ette saame traditsioonilises mõttes tipptegija kirjutada. Kuid siin on mitu aga. Esiteks, meil kõigil ei olegi ambitsiooni selle stressi ja vastutuse järgi, ja teiseks, tipptegijad ei ole kunagi üksi. Nende ümber on alati tugev meeskond, kellel nende edu rajaneb. Väga suure tõenäosusega on ülejäänud 90% siin ruumis just need, kellega tuleviku tipptegijad oma meeskonda loovad. Nüüd, kui me mõtleme nendele hüpoteetilistele protsentidele, et 10% on siin tipptegijaid, 90% nende meeskonna liikmeid, siis mõelge sellele, kuidas see kontsentratsioon muutub, kui me Tallinna Tehnikaülikooli ustest välja astume. See on kordades väiksem. Minu üleskutse teil on: püüdke leida uusi ruume, kohti, ettevõtteid, inimesi, kus tegijate kontsentratsioon sarnaneks sellele aulale täna siin. See võib kaasa tuua elus raskete otsuste tegemist, mõned inimesed jäävad, teised lähevad, kuid uskuge, alati tulevad uued. Ma võtaks eelneva kokku ühe tuntud mõttega. Kui sa oled ruumis kõige targem, siis oled ilmselt vales ruumis. Lõpetuseks. Ma olen väga tänulik Tallinna Tehnikaülikoolile ja siinsetele inimestele, kes on meid õpetanud ja siia oma karjääri pühendanud. Ja eriti neid, kes on teinud seda hingega. Ja see viib mind tegelikult ka viimase mõtteni. Hea õppeprorektor Hendrik Voll on üliõpilaste lõpetamist nimetanud ka akadeemiliseks pulmaks. Paraku on siin pulmas ainult pruudid ja peigmehed. Puudu on akadeemilised vanemad, need õppejõud, programmijuhid, juhendajad, kes meid selle laulatuseni on toonud. Minu arvates oleks see sama aktus siin suurepärane koht, kus lisaks lõpetajatele tunnustada ka parimaid õppejõude ning üheskoos anda neile üle viimased tänusõnad. To my English co-graduates, I hope, like Stefan, that you have enjoyed your studies here. Although I know it's almost impossible to make friends with cold and slow Estonians, still I'm sure that you have at least made some connections. I'm confident that with education from TalTech, road to the future is open. Stay strong. Tänan kuulamast, pingutus jätkub. Martinile, suur aitäh Martinile ja palju õnne kõigile lõpetajatele. Thank you, Martin, and congratulations to all graduates. Palume Gaudeamuse laulmiseks püsti tõusta. Please stand up for Gaudeamus.
Aitäh kõigile! Sellega on aktus lõppenud, kuid ülikooli uksed jäävad teile alati avatuks. Thank you, everybody. This is the end of our festive ceremony, but remember that the university doors are always open for you. Mente et manu!